May sa manan nagundaway iti makiadda kada kayo ay ito nagagayem ken kakabsat. Pudnunay ti ayat ni Apo Diyos kada tayo. Tainted na iti gundaway nga gadal tayo mandag iti sasaunan ken inikan na tayo iti panawen tapno iti kasta agadal tayo iti eskwela sa batina nga mangparangay iti pamati tayo kabayatan iti panagururay tayo kina pa Jesus. Iti dayto yung gundaway agyaman tayo manen ay nakabsat kini Pastor Oliver nga iso iti kadwa tayo manen iti panagadal iti sasao ni Apo Diyos. Pastor Oliver, na imbag nga alda mo. Agyaman aklauna yung pastor kan kastamat kadagiti buybuya kan mangsubsubaybay kada ito ay tunggal lawas nga panagadal tayo kat no patarayin tayo tilugan man ni tata. Let's buckle our seat belt tapno tikasta naandayas kat makadalon tayo iti panakaammo ken kasta ma-appreciate pay dagiti pamayan ni Apo Jesus tapno makasagana tayo nga nananay. Iti dayto nga adal tayo ay tayo nakabsat ket kitaan tayo dagiti alilaw iti panawon ti panungpalan. At dagayam dagiti alilaw nga napasamak nga mangted kadatayo nga ganad. Amangan no kadatayo nga mamati ket dagitoy nga panilod iti kabusor nga sursuro nga isu iti mangyawawan kadatayo ket no saan tayo nga makita amangan tukit di no daytoy ket masurutan tayo ket adaddan nga mapukaw tayo iti panamati kini Apo Jesus. Pastor Oliver, daytoy nga adal tayo ket maysa nga adal nga mangted kadatayo iti pannakawat ken kitaan no anya dagiti nalatak panangalilaw iti kabusor nga inaramat na. Ngam sakbay tayo nga kalyen dayta Pastor Oliver agkararag tayo ket idalan mo iti panagkararag. O Diyos mi nga managayat unay kasapulan mi iti naipaiduma nga panagtrabahom babaen ti Espiritu Santo. Amen. Nga manipod rugyan mi di daytoy nga panangrugi mi manen iti daytoy nga adal ket matignay iti tunggal maysa tapno na irot iti panamati mi ikakapet mi ken ka tapno untun umay dagitoy naduma nga wagas iti panangalilaw iti kabusor ket natalged kami iti sidong mo ket ipagpakaasig mi daytoy o Dios nga dawaten tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Ayten nga kakabsat iti kamudyanan nga tiyempo adu dagiti rumswa asursuro amay kaniwas iti nasantuan na kasuratan. Ket daytoy nga sursuro ket sanlaeng nga basit iti mayted na nga epekto iti pamati tayo no iti dakkel daytoy ket rumbeng launay nga kitaan tayo tapno iti kasta kada tayo nga imunan anamati ken kasta met oray pay dagiti sumaruno nga mamati nga anak tayo kasapulan nga maiyalatiw tayo dagitoy kinapudno ken kasapulan nga mamuandamet dagitoy alilaw nga sursuro tapno iti kasta natalged iti masangmananda. Pastor Oliver, anya ti pakaypunganan na iti adal tayo iti daytoy nga panagadal. Awisan na kayo nga luktan dagiti Biblia tayo ditoy Apokalipsis 12 versikulo 9. Kuna na ditoy ket naigarangugong daydi dakkel a dragon daydi uleg a kadaanan nga isu imanagam ti Diablo ken Satanas. Isu a mga lilaw iti isu amin alubon na itapwak ito'y daga ket dagiti anghel na itapwak da ay naikanunong ken kuana. Adda iti balikas jay binasang Pastor Oliver nga kunana ti Diablo ken ni Satanas isu ang mga lilaw iti isu amin a lubong.
Dayay sao nga mga lilaw, daytoy kadakkel nga banag na. Ket daytoy nga panganangan lilaw, no saan tayo nga masiputan iti panagna tayo akas mamati. Ken saan tayo nga maanag akas agad-adal iti Biblia dagitoy nga lilaw ket ad-adda nga mapukaw tayo iti pamati. Pastor Oliver, kasano nga umay iti panakalilaw? Ken kasano tayo nga ammo daytoy? Anya kadi iti saritaan iti nasantuan na kasuratan. Anya iti kuna iti may kadua Korinto 2 bersikulo 11. Wisin da kayo nga mangbasa, makipagbasa. Nga na ditoy ket tapno ni Satanas, saan na tayo agundawayan, tama amuan tayo, taammo tayo dagiti kinasikap na. Kuna na di teksto nga binasang Pastor Oliver, tapno saan na tayo ang magundawayan ni Satanas. Tay sunaket amo tayo may nga masikap. Ngem kasapulan nga daytoy nga panangalilaw dapat amuan tayo. Tapno saan tayo nga sumurot dayta nga lilaw asursuro. Ken daytoy makita tayo Pastor Oliver nga isuna tigabusor nga Satanas talaga nga nangaramid iti pamuspusan. Tapno iti kasta daytoy nga panangalilaw na ket adu iti sumurot ken kuana. Narigat awan iti talged tayo, noan tayo nga mo iti santuan na kasuratan. So nga rod pastor nga dagitoy ket impakpakaunanan nga may palatak, may palagip kada tayo dagitoy nga usaren iti kabosor iti maudi nga tiyempo nga mga usar ti amin nga pamayan tapno dagiti pinili ni Apo Dios ni Apo Hesus ket sumyasida ket adtoy kunana nga magundawayan ket santay ko mga ilukat iti wenno ikan isuna urais basit laeng nga punto wenno pagserkan iti biag tayo tapno maalilaw na tayo pastor. No kita dito pastor nga panangalilaw ket dakkel dito nga instrumento iti kabosor. Ngem kita taman anya ka dito umuna nga pangalilaw na nga sigon nga nailanad iti nasantuan nga kasuratan ken kastamet no anya iti bagbagana iti adal tayo. Ti adal tayo ibagana nga daytoy kinasikap na ket nagrugipay sa dilangit. Idi han nga nairaman isuna kadagiti ti Trinidad nga namarswa addan simrek iti puso na nga klase iti kapanunutan nga inwaras na kadagiti pada na nga anghel. Umuna ket nag-awan nawanan iti kumbaga kumpiyansa iti tibukod na laeng nga kapanpanunutan ket dayjay ket inusar na nga naglimod launay iti wagas na ket adu kadagiti anghel ket napasurot na pastor. Bueno, may isang panangalilaw ang kitaan tatoy Pastor Oliver, may sakit dadi kung kunada ti English nga immortality of the soul. Oh, pastor. Dadi kararwa nga sa namatay. Daytoy iti may isang dakkel nga pagsusupyatan nang nangruna no iti may isang tao ket matayen ibagada nga adda iti ayan iti tao adda pasid nga saan nga matay. Daytoy nga bagay ket matay ngem dadi kararwa ibaga na ket saan nga matay. Ket daytoy no sursurutom daytoy nga panag-agreemento da kuno dayjay kararwa ket saan nga matay. Ket mapan ijay langit. Anya nga iti serbina iti may kadua nga yaay na pa Hesus. Awan ti mamae na. No kas pangrigan kuma tano duma adda iti at atendarak natayan. Ket iti kunada no nakamansayag o kitaan na tayo. Tantanawan tayo. Tanapanan ni jay Sidong. napanan ni jay langit kunada. Kuno napanan ni jay langit kitaan na ka no kas pangrigan nga kuma.
Ket iti may isang tao ket nabalo. Ket di pa nakabalo na. Ibaga tayo ti natay mapanunod ko dahi natay tati. di lalaki. Turong na na. Ket tuno natay di lalaki, ket dadya asawa na nga babae, ket nagasawa. Ket gapo ta di lalaki ibaga ta nga dadya nga to, ket kitkitaan na. Ket di ka agsaksakin nagam na. Isungarod ta nga no dayjay iti kapanunutan wenno bigbigan tayo nga kinapudno ta naipasa iti henerasyon ken adu nga henerasyonan nga panaka alilaw ti tao. No gusto dadya ko nayo pastor nga iti tiempo nga da iti ag-service tayo tinatay no antay nga kapamatyan kalpasan at dadagiti ag-response nga kapamilyada ket kunada agyaman kami ti karkararagyo ti kararwana iti ayaten mi ket naitundan iti sidong iti Dios ket dayjay iti petanda ket no kuma kitkitaan na ida no kuma pinatay da dayjay ket gapo iti maysa nga krimen nasolve kuma aming nga krimenan pastor ta syempre agaramid mo ti pamuspusan tapno ibagana mawampay mo ti pasama nga kas ijay kuno ken iti nakamamakpay makikita na amin nga garaw. Wan. Nga man ti saritaan na iti kinapudno no iti maysa nga tao ket matayen Pastor Oliver. Ecclesiastes 9:5-6. Tapno iti kasta malawlawagan tayo no agpayso kadi nga no iti tao ket matay di kararwana ket saan nga matay. Anya nga talaga iti sarsaritaan na daytoy teksto. Ecclesiastes 9:5-6. Yan. Basahan tayo ditoy 5:6, Kapitulo 9. Tadagiti si bibiyag amuda amatay danto. Ngam dagiti natay, di da amu iti anyaman, isuda awanandan iti gunguna, tatipakalalaglagipan kadakwada nalipatanan. Kastamet, ti ayat da, ti gura da, ken ti apal da. Napukawan iti nabayag, isuda awanandan iti panakibiyang nga agnanayon iti anyaman ana aramid ti baba iti init. Nalawag nga rod Pastor Oliver nga sarsaritaan na dijay nga dagiti natay awanan iti panakibiyang da anyaman ang mapaspasamak iti baba iti init. Iti kunana dijay iti ayat da, iti gura da, iti apal da nabayagan napukaw. So nga ayatan nga gagayem ken kakabsat. Maysa daytoy nga panangalilaw nga iti ted iti kabusor. Nga iti kararwa ket saan nga matay. Ngem iti nasantuan na kasuratan saritaan na nalawag ngano iti maysa nga tawo ket aginanan ken patay mapukaw nan iti amin ken kuana. Ket daytoy santay nga panlilaw. Ta iti Biblia nalawag ngano iti tawo ket mapana naginanan ken patay may salag dati nga panaturog, ikit into no umay na pesos, agungar tumanen, lakit di, balon-balon na dahil nga pamati, kenkwana. Ket awan pay iti tata, nga numatay ka, ket suminat, di kararwa ken kahan. No dikit di, amin daytoy mapan, ijay, ayan iti tanem, ngayan na. Naskanmat nga masiputan tayo, wenno maamuan tayo, iti ibagamot lang ti Kapitulo 9, versikulo 10. Nga sakbay nga mapantayo iti tanam, maginanatayo iti patay. Kunana ditoy versikulo 10, ti anyaman a masarakan ti imam nga aramiden, isu ti aramidem iti kabailam. Taawan ti aramid wenno gakat wenno pannakaammo wenno sirib ijay tanam a papanam. Nagsayata niya. No, ibagbagala di teksto tayo di tangaruden nga awan iti pannakaammo ijay tanem papanan. Na minsan, Pastor Oliver, adda iti pinunpun ko sakbay tayo ipunpun tayo tara, bida dati serbisyo. Kit ijay iti rabaw iti lungon, nakita adda iti pitaka. Kit iti kwan, iti agururayak, tagiti tao nga umay, at dati imay nga nagdungaw. Kaya nagdungdungaw, hindi ko nag-post. Kunana, ikag iti sa gasot, tipitaka ma, tagumatang ka, iti lugar nga papanam.
Diwan, nagtuloy nga nagdungaw. Ay. Kalpasan nan, nagpost mo na yun. Kat ko na, into na makita ni ulitig mo, ikumusta na to. Ayun. Nandiyan, di ko na. Ngam, tamo da, iti ipapatay kat kasman lang silpo da ito'y nga bihag. Ngam, iti nasanto na kasuratan, nalawag ibaga na, awan iti panaka mo, agpatingga sa jay. Pasuliban, anya pa iti may nga anlilaw. Ngaya ipagpakita iti kabusor. Umuna, nakita tayo, iti saan nga ipapatay di kararwa. Anya pa iti sumaruno? Makita tayo pa dito'y iti panang balbaliw, iti kinasagrado, iti impasdek ni Apo Diyos, nga aldaw panaginana, ket dayjay ket iturong na iti palso wenno kamali nga may panakalagip iti namarswa kada tayo. Iti siyempre iti panakasigay-sigay na iti may kapito aldaw ket isu ti nga naginana sinantipikar na ken binindisyonan na pastor. Ti, kaya mong nga sawan, Pastor Liberty, may kadua, kit iso dayjay panakayakar tel daw a panaginana, iti umunang aldaw iti lawas. O pastor. Daytoy iti may kadua nga panangalilaw na. Kinukit kitaan tayo, iti sangalubungan, daytoy iti kaduan, ngagdaydayaw kini Apo Jesus. Ta, kunana iti nasantuan na kasuratan, iti Genesis 2:1-3. Anya iti kunana ita pastor. Nga panangbigbig tayo kuma, nga ni Apo Jesus iso iti namarswa. Anya iti kunana. Genesis 2:1 ken 2 ket nalpasen dagiti langit ken ti daga ken amin nga urnos na ket iti may kapitong aldaw ti Dios linipas na ti gapuanan nga inaramid na ket naginana iti may kapitong aldaw kadagiti isu amin agapuanan na nga inaramid na. Ituloy mo, Pastor, di versikulo 3. Ket binindisyonan ti Dios ti aldaw a may kapito ket sinantifikar na agsipod taken kuana iti naginanaan na dagiti amin agapuanan na ati Dios pinarswa na ken inaramid na. Ipagpakita na dito nga versikulo, Pastor, nga na Apo Jesus isu iti namarswa amin. Wan pastor. Ket babaan iti panamarswa na, inyam ammuna iti may kapitong aldaw. Isu na nga mismo nga namarswa, inyam ammuna. Ket tatandag iti mo't pinarswa na, ibaganan, haan nga dayta. Ibaganan, umuna nga aldaw iti lawas, daytoy iti aldaw nga panaginana. Kasmanlaeng, daytoy iti kapanunutan tinamarswa, ngem iti parswa, binalbaliwan na, daytoy kapanunutan, iti namarswa. Daytoy iti dakkel nga biddot. Ngem daytoy iti us-usaran iti kabusor, Pastor Oliver. O pastor. Nga mangsyasi iti kinapudno iti namarswa. Gamin, no saan mo nga bigbigan ni Apo Jesus, ayan iti may kapitong aldaw nga panaginana, saan mo ten nga panang bigbigkin kwa na, nga iso iti namarswa. Daytoy mo iti inaramat iti kabusor, nga may nga panang tulad, dayjay inpasdag ni Apo Jesus. Tataddan, nagado dagiti agdaydayaw iti umunang aldaw iti lawas, nga daytoy ket maysa kadagiti alilaw kadagiti mo kamudyanan nga panawen. So manipod jay langit, nalilaw na dagiti anghel. Ijay dito'y daga ket kuna ni Apo Dios matay ka adi bumurong ngem kunana di kanto nga matay. So dayjay nga kapanunutan ket dayjay ngamin naimula ti puso tayo nga mabalbalin talaga hantay nga kahit nga matay. Ket may sapay manipod idirugi daytoy nga panamarswa. May sapay dito'y pastor ket dayjay makunkuna nga theory of evolution. Ket no kitaan tayo dagiti ti panangrugi daytoy ni Charles Darwin nga long time ago. Talaga nga no asla nagkapunga talaga iti iso nga talaga ti pakapunganayan wenno naggapuan iti amin. Ket ito yung pastor dadaulin na
aya, iti sistema wenno proseso nga inaramat ni Apo Dios nga isuna iti namarswa ng disenyo. Aya, iti daytoy nga ti langit ken daga ken iti amin nga including may raman pay datayo nga tattao sa. Ititakkel pa ijay pasulber nga biddot daytoy theory of evolution. Ket saan da nabigbigan iti Dios ana marswa. Dayjay ti dagdakkel nga biddot na. Ta manipod ka dayjay may isa nga selyula Sa silila. na doon nagtayag kuno nyaman dayta nga nagtayagan na nagbalin nga tao nagdakkel daytoy nga biddot. Gamin daytoy iti saan nga panang bigbig kini Apo Dios nga sursuro. Tidaka sa daytoy uray pay kadagiti libro tatta, uray pay dagiti pagwarnakan, dagiti buybuyaan, adu dagiti sursurregda nga sursuro daytoy nga saan nga pudno. Ket itatan no hantay nga naanad Pastor Oliver, agbalin daytoy nga nya panakalilaw iti maysa mamati. O basta talaga nga manipod iti ubing kuwara di eskwelano no sumberkan ti pag-eskwelaan. Maysa wenno paset iti adal curriculum ket may pagpaganetget daytoy. Ket adda ti maysa nga manurat wenno mga analisa iti daytoy nga mahon ko na nga by chance laeng, nagkataon laeng. Aya, di mo't nagdagsen nga manggeg no kunada dagiti naganak tayo anak resulta ka laeng iti maysa nga pagkakataon. Aksidente lang. Aksidente laeng nga nayanak wenno naisikog. Sila ngay han nga na plano, awan iti naimbag nga desisyon wenno purpose na iti daytoy nga lubong. May sapay ko na no adjay pa nagbalbalo iti maysa nga selula iti dakdakkel nga antas iti nga selula ket kunana kasla kala ng tarimaan may nga mikano nga agtarimaan iti makina nga agtartaray. Ngay nga kasano imposible narigat nga mapanunot wenno narigrigat nga interpret dayta nga tanggapan no tutuusen daytoy nga teorya ingana tatakit teorya pay laeng. Wan. Ken may sabi pa sa Oliver nga makita tapay ditoy sa laeng nga DJ theory evolution at dapay iti may sapay nga anlilaw. Ket iti nga anlilaw ket yung wala nga counterfeit trinity. Nga ilanad na gamin ito'y Apokalipsis 13, dadya buong kapitulo. Ket at dugunay dadya Pastor Oliver. Ngam kitaan taman pa dadya pangbungad na lang nga teksto. Irugita ijay 2 ingana 5. Di pangbungad na lang nga teksto niya ti saritaan. Apokalipsis 13 rugyak ditoy 2 ket daydi animal a nakitag umas asping iti maysa a leopardo ket dagiti saksaka na kasla saksaka ti oso ket tingiwat na kaslangiwat ti leon ket inted na daydi dragon ken kuana iti pannakabalin na ket ti trono na ken dakkel iti kinaturay. 3 ket nakita daydi maysa kadagiti ulo na akasla na sugatan iti ipapatay ket daydi sugat na ang makapatay na agasan ket isu amin adaga nagsidsiddaaw da asimurot idi animal. 4 ket nagdaydayaw da idi dagon gaputa inted na iti turay na idi animal ket nagdaydayaw da iti animal akon kunada siya sino iti pumadpad itoy animal ket siya sino ti makabalin amang gubat ken kuana ket naited ken kuana ti maysa nga ngiwat nga agsao kadagiti banbanag adadakkel ken tabbaaw ket naited ken kuana iti kinaturay na nga agaramid iti bayat dagiti 4 ket 2 nga bulan. Kinukitaan ta tayo Pastor Oliver nga mga lilaw iti 13 iti buna dayjay kahangkitin nga iti bagbaga tayo nga adati talo nga persona iti Dios. Di Ama, Anak, ken Espiritu Santo.
Ngam dito may sada nga Diyos. Ngam dito yung iti 3, Kapitulo 13, at tiladawan na dyan, di dragon, Dragon. dahi jay animal nga naggapo iti tao, ken animal nga naggapo iti Daga. daga. Daytoy iti counterfeit. Haan nga umiso nga Trinity. Ayatan nagayem ken kabsat daytoy adal tayo. Pagpakita na kada tayo nga iti kamodyanan nga tiyempo. Adda dagiti alilaw nga intidnag iti kabusor. Ket umuna daytoy iso dayjay saan nga ipapatay ti kararwa. Panangyakar iti sagrado nga aldaw ti panaginana manipod Sabado anapan iti umunang aldaw iti lawas ken iti teorya iti evolusyon ken iti megabat daytoy dayjay haan nga umiso nga Trinidad ket daytoy iti dakkel nga lilaw nga tinag iti kabusor tapno iti kasta datayo nga mamati nuhan tayo nga kitaan iti sao ni Apo Dios adda iti pannakalilaw kada tayo. Ayatan nagagayem ken kakabsat daytoy nga alilaw agbalintay ko mga sensitibo. Kasano tayo nga maramid dayta babaen iti panagadal tayo kadagiti sasao ni Apo Dios. Gayem gundaway daytoy ngagsukimat tayo tapno may sagana tayo nga nanay nga sumabat kin Apo Hesus ken sumaranget dagiti sumaganad nga mapaspasamak iti kamodyanan a pakistoryaan iti lubong tayo. Pastor Liber, yaman ang iti kundaway nga kaddamanan ken kastamat kada kayo ay iti nakabsat iti kadi pamindisyon ni Apo Dios iti sagrapo nyo. Kindawon kayo nga agkararag tayo. Bendito nga Dios amami na ilangitan. O anyan nga nagayat ka kada kami. Tanuman pa'y addo dagiti panganlilaw nga iso nga intinag iti kabusor nga magtalged kami tadda dagiti sasaom nga iso nga adalan mi imutiktikan mi tapno iti kasta adda ti kalasag mi asumabat ken ka nga nananay iti may kadwa panagparang mo. Agyaman kami iti panangdengeg mo daytoy kararag mi itinagan na po may Jesus. Amen. Amen. Awisan da kayo, ayatan nga gagayem ken kabsat, iti kastoy tumanan nga tiyempo, ket agadal tayo iti sasao ni Apo Dios.